nangले maya gno nangले khayo magno nangले hamza mater magna nangले mutha nai pha sangna phiyo nai pha lama ta marna ya pha nangले maya gna nangle khayo magno nangle hamza mater magna nangle mutha nai pha sangna phiyo nai pha lama ta marna ya pha lama ta marna ya pha apa no no simi ale khawo suri to apa no simi ale khawo suri to ani lama tong sa no no simi se suri lo mang tong ani lama tong sa no no simi se suri lo mang tong nangle pasas da polata nang simi lobja na sugo nang no haya pangkai busu nang no persen nayo nangle pasas da polata nang simi lobja na sugo nang no haya pangkai busu nang no persen nayo nangle lama kaham sana pogo nangle lama kai sana pogo kathe nalamaru apana simi ale khawo suri tona apana simi ale khawo suri tona ani lama tong sa no no simi se suri lo mang tona ani lama tong sa no no simi se suri lo mang tona आंटी आंटी मथगदी आंटी among khapa ani langma belai no jungjalo kalaisa salbru mate tomani kong awana dinang kaitar dongo hindi jong suriyane Yesu nung shi mi shi
Sini bekau tamu-tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Burkharna Musuma, Bunina Sak Niklaina Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sini bekangka jotoni slai soba khola kotor. Sini le phan kerui ari rakna mesen mannani. Phan garang kai toni coba meng nango ceng. Bono ceng ringke, bosono coba wi pholani soba wo, jono keplai klainai. Pandane pelawo olang mani khorang pandalo nai tonai jotto khapane ta khute bukuk sana ang hamjak mate chibairawi tinini pandawo haina hailam sokjafio belaike hambai o pandano nai tomani bagai te kaitoni kok thairakno khnaragui srengragui tomani bagai belaike hambai jeng tini bo haina kaitoni kok thaino khnalainai srenglainai tini kesang khnalainai smai kesamnino Zakaria Bijaf Remsinini pangdok nismi pangsi brei jaranatoi kaitoni thanio mungsabo manya hanmani kerei Phan kerina phan rei keplai khlaima seng noklayo seng salbrom brom pholani choba nanglai matonglayo kaitoni thanio sakno yapharei choba nanglai thai chung asukni beba kasujak ari rokno mesen mannai khlaibana bo tam hinba bo phan kri rokno phan ruwa kaitor jotto borokno baksakhe nogo ang jottoni slai nangya chogya nei chung wansuk thai kerei koiwi tonai rokno kaitor hamjago khairogo tebo kusugo tisao kaitor jefru jengbai tongana jeng phan krise phan krak angoi thangana bini phanno se jeng torjak lainani nango nei chung tini khnanani thangoi tongo Phadi okok thairak no tijung tabo kaham ke sabai shukrobui salainai khnalainai tamo khera samang tangsa khnai bekhano tiar khlailai grana So
Knawi tangdanai khapangni kichingna ang tinini o langmani khorang pandawo matanaisa subra Jisu Kristo ni mangkathar bai khapang ya phari haina hai lam sok japio kiching tinini pandawo kiching khana laiwana te sirang laiwana wan sok laiwana smai kusamni Zakaria bijap rem chinini tangdok ni simi tangchi brei jorana teibi knawi tangdanai khapangni kiching जों पहिलासो कांखोक टाङै नेलायग्रासिवानो Zakaria bijap rem chinini tangdogo toma swijak dong abono teibi oro जों swijak no kiching asalo ang Judani teipangrokno buphango hor hai khlainai tei mothao hor rangjak hai khlainai tei gana ginini beba borokno yagra ba yaksi phaiching tongnai borok khamrawi paibenai tei Jerusalemo haina hai borok tongphai bai phinai neichingoro Zakaria bijap rem chinini tangdogo swijak noglayo kiching जों Jerusalemni kokno se tabuk salaiwi tongoro bo sajak swkang Juda bai Jerusalem thansa hwnwi phunogwi rojak tei bo haina hai abono thansano khlai phinai tabo khe जों Zakaria bijap rem chinini tangsini otoma swijak tong khuktangi nailo horgra phiona oro जों swijak no kiching haki subrai kaitor swkang Judani rini nog tongmarokno mothang phigranai khathon phigranai Davidni nogni chungsasa tei Jerusalemni tongbainairokni chungsasa Judani sakao gothok jakya wngya wngbai matwi neichingoro swijak noglayo kiching sanaklayo Jerusalem mokol kusu nukjakna chengnai tei chebo chengkha tini borok tei borokno mokol kusu nukbayo khnawi tangjanai khapani kiching borokni tongmungsi omo hai borok khoroksa tei khoroksano mokol kusu nuklaibayo ang sana naima khe haise जों jotono abo hai mokol kusu nuklai bainai rok mangno khnawi tangjanai khapani kiching chini kaitor जोंनो naio जोंनो phwrwngo khoroksa tei khoroksano baksa khe nuklaidi khoroksa tei khoroksano hamjaklaidi hnei Zakaria sao tumungno subrai baithangno Jerusalem thani tei Davidni nukhungni thani sakno swkang phunukgra khe hake borok Judani kwbangma borokrokno mokol kusu nukbayo borok salaibayono bomo haike salaibanai himale mathai simani kothoma kaham rem chi chukuni tangtham chini haike borok salaibayono tomahi aro जों swijak nuk himale haiphano tabukni swkangrok baksa baksa ongklogo swkangwi mano Jesu Kristoni thani ongklok bwskang akrok hinui kwrwi kiching जों chukhao soklaiwi prukhi जों mase mawana laiwana hini ang khakao जों aro soktothokse wngjak laiya abo twi hai borokrokno se जों aro jotoni slai swkang nugwiwana जों aro sogwi tothok nugwi tothok wngjakma borokrokno khe जों aro nusen nugwiya khanai omo haikheno जों chokha sogwi puila mase mawana laibaigrana khnawi tangjanai khapani kiching soi subra Jisu Kristo no poito khlainai subra Jisu Kristoni thwi kwthar bai sumsok sujaknai borok bo simi sijokhao sogwinai kwrwi phano wngthang chugya phano wngthang goja phano wngthang a borok chokhao sogwinai जों chokhao nuklainai abo twi borokno khnawi tangjanai khapani kiching tumungno nung chokhao soknani muchungkha wngkhe subra Jisu Kristo no poito khlaidi Jisu no poito khlainai borok bo kwrwi chukya goja hingmaya khora phano sogwinai kaitor je borokno boni selengrok hinui sinio bo samung tholmano kaham khe khlainairokno जों aro nugwinai khnawi tangjanai khapani kiching subra Jisu Kristo samung tholmano
nang khnadi nang bo sokuinai bo no tholo nang bono poito khlaithung te boni bagui nang kok sathung sak no hamjak tui buino hamjak thung khnai to khapani kiching subra Jesu Kristo phrangmano nang khnawi tewi tungdi kaitor oro Zakaria bijabo srai khe sakrakha ang ani sakno pöyla judani thani phonokranai ne haki abo Jerusalem no David ni busarok no wan suk mangronai khnai to khapani kiching chung tabokhe Zakaria bichap rem chinui ni tangchar thangnai sona oro chung sijak no kiching a salo subrai kaitor Jerusalem o tongnai rokno phioknai te a salo borokni bisingo yakung rojong khonai rok borok bu David haine angbainai te David ni busarok kaitor no solnai subrai ni suari borokni buskang himnai bono kosol angnai naichangro sijak nonglaibo Zakaria bichap rem chinui ni tangcharo khnawi tongnai khapani kiching David wngkha sengkrak nang akok no poito khlaiakhe boni busa Absalom ni koktomano khuktangdi naidi hake nang sai manwana bahai khebo a dofano piring poroi angjak dofano thumai buthu khlaikha te bahai khebo Philistine sorok bai botongkha samang khlaikha chung abo khuktangkhe nuklaibo David wngkha khoroksa tuiphang sengkra kotor te kwbangma rungmung gwnang borok ilem gwnang borok a salo chukya thakjak borok bo David hai angnai khnawi tongjanai khapani kiching nang tabok se jotoni slai kërija afro nang David hai ganangma angnai nang tabok se chukya phan krui phana ulowo David hai phan ganangma chukjak angnai nang tabok se gyan krija rengmang krija phano a salo nang David hai rengmang ganang gyan ganang ilem ganang angnai khnai tongjanai khapani kiching David ni busarok kaitor hai angnai nei chung thaichingo khuk tanglaikha anano saiman rona muchungo kiching David ni bosongo ajai phainai khoroksa bose kaitor baithang te bono chung subrai Jesu Kristo holaio David kaitor hai angnai abono subrai Jesu Kristo bono David ni bosongo merini nukhungo ajai phainaisa Masia bono Jerusalem kamingo ajai phainaisa subrai Jesu Kristo Masia meri Jerusalemo thangsao naikol jaknani David ni bosongni buwagra rokbai naikol jaknani tamni hinba bo David ni bosongo klaio Joseph David ni bosongo na klai khnawi tongjanai khapani kiching tamokhe subrai Jesu Kristo asai phaimano tuibui boni mungsa khlaijaknai kre borok Bethlehemo ongkhori thanglaikha hake David ni bosongo Jesu asai phaikha mathai simani kothoma kaham rem sani tangsawo chung srai ke suijak nuglaio ara chung tamo hindo phamale amo Jesu Kristo asai mani bosong bongkha David ni bosongni David wngkha Abraham bosongni nichang aro suijak nuglaio kiching smai katal omo haikene chengo phiogui regrao smai katalni kokthai rokno sana sakang omo haike chengui regrao omo Jesu Kristo asai mani bosong bongkha David ni bosongni David wngkha Abraham bosongni nei bo David ni busa neise pila sajak grasio Abraham ni nei bo sajakya bo Abraham ni bo buslana kalayo tamokhe David ni busa neise pila hojagrao samai katal chengjak mani a pila ni kokthaio khnawi tongjanai khapani kiching chung tabokhe Zakaria bichap rem chinui ni
tang suku thanglai suana or chung sijak nogo hake a salo ang Jerusalem no kebeng nai bebak do phano hamya khlaina sakthar nai nei chingoro sijak nuklayo bebak phaising ni na ari Jerusalem no kebeng na bagi phaibewana a salo tamni bagi kaitor borok no phiokna naina tamni bagi kaitor borok no mathangnani naina tamni bagi hamale abono chung tangchio gaham ke sijak noklainai oro Zakaria bisa barem chinai ni tangchio srai srai ke chung sijak nogo abo tamni bagi kaitor borok no mathangnani nai hamale hage David ni besa rok ni sakko phia Jerusalem tongbai nai rok ni sakkawo ang khairok nai phola bai sannai phola roklai nai hake borok je borok no khili bai kayo bon ano nahori tongnai phia aboni bagi kapnai chalasa khorok sani bagi kapman na bagi hake boni bagi mokbainai tuila asai naini bagi borok mokbai tui nechingro sijak nonglayo kiching elem bago oro srai srai ke saw kiching Joel bijabo bo srai srai kene sawo kaitor borok ni sakao khairok mani phola lukhlainai nei abonu phola kathar ajorawo bo a borok ni sakao phola kathar lukhlainai phola kathar rokhlainai borok boni ngui kok sabainai tekto kotorni jarawo bo borok no phiogui mothangui tongnai khnaidan khabani kiching phunukjak mani bijap sawo a borok no sil toknai suari na teiwe phunukjak mani bijap remsini ni tangbrio chung sijak srai srai ke noklayo kiching ara hakhe tali khawo a sil bujak nai rok busuk bang abo ano sai khnarok kha nei ora chung sijak noglayo je borok no Israel nei chung sinilayo borok no orni a sil tali khawo bujak nai rok tei borok ni hawo borok tonglayo o tali khawo sil bujak nai rok ni bodolo kubun borok khobjakya phunukjak mani bisa remsni ni tangbani simi tangchar jorawo srai srai ke chung sijak noglayo aro haini sajak joto hoda wona saisi nei ke tongnai nei tomono nang sakno a tali khawo sil tokjak nai rokni bisingo khopke nang molphiljak thani kisa phana khopjak klak khnawi tongjanai khapani kiching a tali khawo sil tokjak nai rok wngkha Israel sarokse ngnai nangtini jorawo muse muthang jagya khok klayo tomono nang aro a tali khawo sil tokjak nai rokni bisingo khopjak na muchungkha hangkhe haingyai nang tekto kotoro se manjagui matongui wana khnaitanai khabani kiching aboni bagui a tali khawo sil tokjak nai abo kubun bodol rok engui maya kubun borok rok engui maya tamokhe a borok rok Israel songrokni bisingni se engnai khnaitanai khabani kiching nang tomono Israelia engui tongkha hangkhe nang aro khopjakya Israel sokse abo hai khlaijak nai tali khawo sil tokjak nai tei जों गुबुन राव फानि बरक खेबा सुब्राजिसुनो पयतो ख्लाइमानि बिसिं तै मोलफिलै आबनि सकानो दिसाइतलांजाकनाय आरो गोबांमा बरक आफु सिल तगुइ नारकजाक तंनाय बरक उंखा बयनि बरक आतेकतो कतरनि जरावो बरक सिल तगुइ नारकजागै तंनाय फिया बरक काइतनि बागै आव जरावो बासा बायनाय आं साइमनमा जरा तैले मथावो एबा मथानो ओ हानि तिसाइ तलांमा यागुलो फलाकथार सानो ओ हानो याकारै थांनाय आहाया फलाकथार पेन्टिकस सालनि सिगाङो
samang khlai maono phirogui thangphinai Zakaria chunu sao hao kaham krengke phirok baijanai rokni sakao pholakathar loklai jaknai hanai khnai tangna khabani kiching jefru pholakathar loklai jaknai afruke borok kristono bai thangni mothangnai neise borok sini bainai haki borok je borokno khilibai kaibai krus sakao khasilaio ano borok nahor laibainai hake boni bagi borok kablaibainai bo busla khoroksani bagi borok kablaibainai niching sijak nulaiba amasum sok sujakma salni nang phaimangni kokse angi tongo kiching apru borok bonana nahori tonglaibainai subhana male subrai jisu kristono apru borok bono yago oglebo yakungo khili kaijak ni mari kapla noguiba amotuma angma klailang nei sunglaibainai borok to sase saiman laya subhana borok hage khailai tonglai apru bo borok no sanai o gesa rokno ang ani kiching rokni oroni se mano ang sakang phaipru norok ano yasak laya tamke tabok ang phirogui phaipikha aboni bagi se borok kaplaibainai moklaibainai nei subra jisu kristus sau tamni bagi kaitor borokno daitjoba abono tuise jang tabok jeri sranglaibai tongo knai dangane khapani kiching Israel dopha songrok kaitorno boklaiya kaitorni kok khnalaiya kaitorno surilaiya takjak motaino surilaiyo haifana tekto bai tekto kotorni jorawo mothano subra jisu kristo ti sait langmani yagulo borok subra jisu kristo no masia nei sinibainai afru kaitor borokno haino hai khosa phinai mothang phinai borokni sakao pholakathar roklai phinai bo khairokmani phola loklainai khnai dangane khapani giching jengkhe borokni dolo khobjaklak kiching aboni bagui jeng kaitona belaike hambai rothai klaio aboni jari se jeng tini kaitorni pholabai dulai twijagui tongo khnai dangane khapani kiching kaitor boni pholakathar no tini nini bagi ani bagi bo roklaijak teicheng boni chobama baina subrai jisu kristo no subrai nei hoi manlaibo teicheng poitobo kra kheklai tongoi manlai jao pholakatharni chobama bai pholakathar bai dului tijakna bagi nang bai thangno sumsokja nei wan sogui boni thani phai bono bai thangni mathangnai sa nei yasakna nangnai kiching Paul Korinthni poito khlainai rokno apsa klei nei huno Kristo o poito khlaithani o apsa klei hai nei huno haipano bo borokno honimano norok saiman yade norokni bwsakngkha norokni bisingo tongnai pholakatharni nokthar a phola kaitor bai rojakma se norok tei sak niliya norok kaitor ni se jeng akok thaino korin bijap kangsani rem dokni tangchi chuko sijak srai srai knolai kiching bono khairok mangni phola bo khairok ma bai se jengno phola bai kobolo khnawai tangani khapani kiching jeng subra jisu kristo no poito khlaiwi boni phola kathar bai dului twijakna nangnai khnawai tangani khapani kiching nang tomono subra jisu kristo no poito khlainai engui tongkha angki tini ni simi phola kathar bai dului twijakdi hakhe nang pholawatei bo tori logui manwana te omo hai mol hamya jorawo nang kra khe bachai tongi manwana subra jisu kristo ni yak romui kiching jengtini asuk no khnalai grasinai buskani pando haina hai jeng kaitani kokthairon khnalaiwi boni hamari yasak lai phinai afro malai lai phisnai kaitor nang mai tonglasthing hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui panda paya sak jora naimani bagi nana belai ke hambai tei kaitani kokthairokno khnaragui srangragui tamani bagi nana hambai maruo jeng panda pairo laisnai tamake tini khnalai marokno tai kisa moito khlailaiwi pandano mathakma bakhak thanglai suana
फान करी रखनो फान रुओ काइतर चुक या रखनो चुक रुई रुओ बो जों बरक रखनी फान करै जों के बनो मेसेनि मानिया काइतर से फान गोनां बो सिमे से जे सानो मेसेनि मानो आबनि बागै जों काइतर न नांगो सिनि लांमावो काइतर बै मां तंनानि नांगो जों बखा किफिलमों बखा स्लाइमों बायथांनि साया गसिमों abo sak saisung ni samung abo belai tugo tamokhe abo ni phankhe betlai जों जेफ्रो सुब्रा यीशु ख्रिस्टनि बखागो बखारनाय नाहरनाय आफ्रुनो खाथां सामुं सिनि थानियो फायो नै जों तिनि अ पान्दानि बिसिंतै खोनालायखा फायदि अ कक थाइरनि बागै जों तब काइतना हामबायरलायनाय तै सुरिवै पान्दानो मथागो बखाक थांलाय सुवानो सुरिनाय आफा काइतना बेलायखे हामबाय निनि कक थाइनि बागै निनि कक थाइ जोंनो तिनिबो बाहायखे नंबाय तंनाय निनि लगेव बाहायखे हिमनाय ते आफा काइतर नंबो माहायखे साजाक नंबो माहायखे साजाकिया नोंसुनो फोरोंमानि बागै नों बेलायखे हामबाय पान्दानाय तनाय जतनि नि बुसारकनो नों साजाकतै तंमानानि चुबादि ते नों साजाकतै तंलिया हंखेबा नों नाकार जादि आफा अ पान्दानाय तनाय जतनि नि बुसारकनो नोंनि खायरकमा यागबाय याग्रमै तैजादि बुसकांनि लांमानि लामा हिमथानिवो ते आफा काइतर बरकनि बेबाक नांमारक बरक सायाफानो नों सायमानो जुगालै अजन खेरै तंदे आफा नों बरकनो निनि क्रुसनि साकलो मतनरदि सुरिमा जिसुनि मुं बैसानो आमेन बेलायखे हामबाय खापानि ताकुटे बुकुक संजतनो अपानानो नायतमनि बागै जों पान्दा पाइरलायसिनाय बुसकानि पान्दाव हायनाहाय मालायलायफिनाय काइतर ननो निनि नबो जतनो हामारिबाय खबै तंलांसिथों हामबाय फायदि थांनाय पान्दा साकारिया दियारि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा बि सुब्रायुं खापांनि किचिं फायदि तिनिनि सोंमारिव हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे आ सालो दाउदनि नगनि बरग्र साबहाय ओंनाय हनै साकारिया बिजाब रेमचिनयनि तांचारो साखामुं ए काइतर हाय बि दियारि रक हाय सि सुवारि रक हाय दि सलुमन हाय खापांनि किचिं अ सोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नोंबो कप्लाय ओंनि मानवानो koknaya borokni langmawo hamsa mangkरै simiya mase ma komornai koknanai borokni langmawo khe hamsa mung phayo hamsa mung phainai simiya ayo kolokbo nai
far away.